Bueno, muy buenos días, yo soy el doctor Boris Cala, soy director médico de Corpe Clínica Privada y hoy vamos a darle una muestra de cómo se utiliza la toxina botulínica en otros aspectos que no sean las cuestiones estéticas. Yo les presento a Moni. Moni es una amiga, es la mamá de un amigo mío personalmente y ella sufre de bruxismo. Moni, ¿cuánto sufrí de bruxismo más o menos? Como 5 o 6 años. ¿Y qué has hecho para el bruxismo? Nada. ¿Pero has usado placas? Sí, usé placas, pero así mismo Me contabas que las placas las las destrozo y me las saco en la mañana y sigo con... El bruxismo es una patología que es de la odontología en realidad, pero es una enfermedad que genera muchísimos malestares en los pacientes y afecta muchísimo la calidad de vida, porque los pacientes se despiertan con dolor, se despiertan sin estar descansados, también hacen ruptura de las piezas dentarias. Entonces, una de las aplicaciones del Botox hoy en día es para lo que es bruxismo. A su vez, usted sabe, la masticación tiene 4 músculos importantes, pero uno de los más importantes es el músculo macetero, que es este músculo que va desde la zona del pómulo a la zona de la mandíbula y hace el cierre principalmente. Es un músculo muy poderoso, tiene muchísima fuerza y con toxina botulínica lo que hacemos es una neuromodulación química de la contracción muscular. Así que bueno, yo ahora les voy a mostrar cómo se hace. Es un procedimiento muy simple. Ya la paciente ya la hemos limpiado previamente, pero vamos a hacer un repaso ahora para poder marcarla. Yo voy a pedir, Moni, que me muerdas bien fuerte. Yo ahí puedo determinar bien dónde tenemos el macetero, un músculo súper fuerte, en el caso de ella mucho más todavía. Vamos a hacer 3 punciones. Listo. Y vamos a ver. Muerde bien fuerte. Yo utilizo un sistema de vibración para mitigar el dolor del pinchazo, así que Moni no te va a doler nada. Bien, márcame bien fuerte de nuevo, relaja, vamos a hacer 3 pinchazos. ¿Salió? No. De este lado. Y a su vez, la aplicación de toxina botulínica en esta zona lo que te va a hacer también es que la cara se adelgaza un poco la parte de atrás, porque al perder un poco de fuerza el músculo macetero, entonces tu mandíbula no va a quedar tan ancha y eso te va a dar un rostro también más extensado. Lo importante obviamente acá es la cuestión clínica del dolor y todo eso, pero también tiene su uso estético. Los asiáticos, que suelen tener cara más redondita, se hacen estas aplicaciones de toxina botulínica en esta zona para adelgazar el rostro en esta zona. El Botox empieza a hacer efecto aproximadamente al 3er día, el máximo efecto es a los 10-15 días, que cuando vamos a controlar a la paciente y ahí vamos a preguntar más o menos cuáles fueron sus resultados. Así que bueno, esta es una opción nueva, es un nuevo uso de la toxina botulínica para lo que es bruxismo. Muchísimas gracias, Moni.